Ay, so what's up guys? Dito na naman tayo guys, no? So, ito yung channel natin, no? Nag-grow pa tayo. Damn, son. So, tara. Tara na. Masimulan na tayo ng new session guys. Kung sakali manalo. Siyempre, baka naman. Ta. Sige. So, setup check, no? Damn, son. Okay. So, paano kaya? Bilang kaya ang bet. So, tara. Pag nagbalik tayo sa 50k, edi, yun. Siguro, stop na. Okay, good luck. Start na tayo, guys. Madali lang yung scatter. Kung nakikita nyo dun, bago tayo mag-play, nakita naman natin na isa lang yung isa lang yung negativity niya. Kaya, goods yun. Ibig sabihin, lalabas agad yung scatter niya guys. Kaya, chill lang. Lalabas yun. Chill lang tayo guys. Yun labas na yun sayang. Ayos lang. Damn it bro. Labas. Sayang. Pangalawan na yun Excuse me. Uy. Yun. Sabi ko sa inyo guys eh. Ito na. Okay. Tatlo. Paano kaya kung ma-open natin yung dalawang yun, no? Laki niyan. Paldo dyan. Uy, isa na lang. Yun. Nakaisa na. Uy, dalawa. Buksan mo yan, par. Buksan mo yan. Tatlo na lang guys. Isa. Shit. Sige pa. Okay, isa. Okay, isa na lang. Yun. Yun o, pumapaldo guys Yun o. 300 na guys Ooh! Damn bro! Damn! Woo! Damn bro! Ayaw na guys. Oy, isa pa. Up. Tapos na. Paldo guys, par. Tingnan nyo yung balance ko guys. Tingnan nyo. Damn bro. Let's go. So yun lang mga chikoy, no? Si Mr. PH. Sige na guys. Salamat sa panonood. 5 minutes lang pala yung video natin, no? Next session ulit guys Abang-abang lang. Thank you sa panonood and see you to the next session.